Na nòmber di Federashon di Futbòl Boneriano, manera boso sa, boso a sali na promé lugá den e kampionato regular. Anto, manera semper nos ta duna un skalchi na e ekipo ku sali na promé lugá di e kampionato regular di FFB. Den kaso aki ta Vespo, anto awe mi ke yama dilanti presidente di Vespo pa e bin tuma su skalchi. Sikiera ta prome bia den historia ku ta un ekipo su nomber skibí dje, SV Vespo. Torneo, no torneo, e Kopa Buchi Yanga, manera ku tur aña nos ta organis'é durante di e dianan di Rincon. I e ta bai entre dos ekiponan di Rincon ku ta Real i Vespo, i Vespo sali ganador. Di awe y un pabien grandi na Vespo. No solamente boso sali na primer lugar di campeonato, pero boso gana un copa mas cu ta e campeon di Copa Bluchi Yanga. Mi ta yama e capitan. Pabien, tanto hopi exito den campeonato.